Your name, O God, in this beautiful afternoon, O God, as you allow us to gather to celebrate the third birthday of Savannah Elise, Father God. And also, O God, an advanced birthday celebration ni Sarah, O Lord God, sa iyang birthday usab, O Lord God. Lord, daghang salamat, Lord, for giving Savannah Elise, Lord God, sa family ni Sarah, Lord God, sa tibok pamilya, Lord. Daghang salamat sa pagdugang, sa katuigan, sa iyang adlong natawan, Lord God. Ilabi na yun, Ginoo, kang saraw sa Lord God, ngayong mama, Lord God. Daghang salamat, Ginoo, sa mga grasya o panalangin, O Lord God. Ilabi na yun, Lord, ang kabaskog sa ilang panglawas, O Lord God. Ang proteksyon, Ginoo, sa matag adlaw, Lord God. Daghang kay salamat nini sa kalinaw, sa pagtuyo, O Lord God, ug kahiusahan, O Lord God. Lord, daghang kay mga butang angay pasalamat kanimo, Lord God, nga wala na namo nilitok, pero ana kini sa among tagsa-tagsa kasing Ginoo. Lord, we continue to pray unto you, O Lord God, that we'll continue to bless Sarah, O Lord God, sa paggiya sa iyang mga anak. Ilabi na yun, Lord, sa birthday celebrant kasi sa Savannah, O Lord God. Atagi pa siya dugang katuigan, Ginoo, sa iyang kinabuhi, O Lord God, uban sa iyang ginikanan, ug sa iyang mga igsoon, Lord God. Ug sa kanunay, Ginoo, ikaw magaprotect kanila, Lord God, sa matag adlaw, Lord. Ilayo sila, Ginoo, sa mga balatian, ilayo sila, Ginoo, sa mga katalagman, O Lord God. O Lord, let it be, O God, nga ang mga plano ni Sarah, Lord God, imo kining panalanginan, nga kini magmalampuson, aron usab, Ginoo, magmalipayon siya uban sa iyang mga anak, O Lord God. Lord, at this moment also, Lord God, we offer to you the soul ni Faith, O Lord God, Faith bed, O Lord God. Let it be, O God, nga ana-ana siya sa imong girian, Lord God, nga malipayon, O Lord God, samtang nag-ampo, nag-protect sa iyang pamilya, O Lord God. O Lord, among pangayo di kanimo, O Lord God, nga let it be, O God, nga tagaano pa sila strength, O Lord God, o kasulbaran ni ini, O Lord God. Let it be, O God, nga ang pain nilang gibati, O Lord God, ang matambalan kini Ginoo, pinagiusab sa mga maayo nga talanawon sa tibok pamilya ug sa palibot, O Lord God. Let it be, O God, nga kinpangitabo mahimo usab kini Ginoo nga inspirasyon, O Lord God, ug mas strengthen pag yun, Lord, ang ilang faith diya kanimo, Lord God. Ug let it be, O God, nga kini mga tao usab, mga members sa family, mga friends nga niya karon, O Lord God, padayon ikaw magapanalangin, magaprotekta namo, Ginoo, sa mga matag adlaw nga mga kalihukan, O Lord God, ilayo usab kami, Ginoo, sa katalagman. Lord, yung mga grasya ug panalangin nga gi-offer sa giandam usab ni Sarah, O Lord God, ug sa tibok pamilya, Lord, panalangin kini or kini Ginoo makatata namo dugang kusog, dugang kabaskog, Ginoo, sa pagpadayon sa mga butang imo gipasano kanang, Lord God. O Lord, let it be nga daghan pang grasya moabot sa family ni Sarah, O God, uban sa iyang mga anak, sa iyang mga ginikanan, ug sa ilang mga igsoon, O Lord God. Igon man usab ka namo, O Lord God, nga may tambong nini, O Lord God. All these things, Father God, we ask and pray in Jesus' name. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Palungo na. Happy birthday.